Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali saya mau spill bagaimana kondisi padi yang kita tanam beberapa waktu lalu, atau tepatnya ini sudah masuk ke bulan kedua. Nah, jadi sudah berbuah, hanya saja ini diserang sama burung pipit dan hama apalah namanya yang baunya menyengat itu. Sebenarnya bulirnya ini bagus, banyak ini, isinya banyak, hanya karena diserang mungkin ini terancam